rimarillan wawqichallay panichallay. Ah, chay ninriki. Manas kunanllachu chayta rura. Puntakunatapas ña rurasqakuña chayta. Bueno, tenqa kasayuchañachi kanku chay mana allin rikaw. Ah, sigue fallando el internet. Mama kaynapiq mana atisunchu programayta rikaw. Cada rato ripukuchkan. Pero hinata riki siguillasunchik. Chaymanta riki kay mana allin delincuenciamanta rimarispa kay ministro del Interior nin riki kay Perú suyupiqa allinchapim kachkanchik, mana Mexicopi Colombiapi hinachu. Ay, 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 imatam kay tupachin huklaw llaqtawan, ñuqanchik kayta munanchik como país más más pacífico, más sano del mundo, kunan pay tupachiwachkanchik. Chay Mexicopiqa kaniki cárteles, ya, cárteles de Tijuana, cárteles de Sinaloa, chaykuna a nivel mundial llamkan. Colombiapi kakuchkan riki, chaqaya peliculakunatapas ruranku chay narcokunawanqa, y paykunawan tupachiwanchik kay Perú suyuta. Imanasqa mana tupachiwanchikchu, por ejemplo, Canadawan? Imanasqa mana tupachiwanchikchu, a ver, huk llaqta may llaqtam chay. Por ejemplo, Japón. ¿Ah? Bueno, mana llumpay karunman rispaqa chay El Salvador, tierra de Bukele. Imanasqa paywan mana tupachiwanchikchu? ¿Ah? O paypa llaqtanwan mana paywan, paywanchu, paypa llaqtanwan. Pero tupachiwanchik kay México, Colombia nisqanwan. Vida kay wiraquchakuna kaynayarikaw con los países más con más delincuencia paykunawanraq tupachiwanchik. Estamos mejor que México y mejor que Colombia, nispara. Y sapa punchawtaq rimallachkanchik asalto, asesinato, sicariato, Limapiraq, kay Andes lawpiraq, costapiraq, norte, sur, yunkapiraq, chay narcokuna. Ah, chay wiraqucha manachu chay noticiallatapas qhawan imaynan chay. Icha payqa riki, claro, como es militar, quizapa riki achka policiawan cuidasqa kakun. Suwaqa ni asuykullanchu payman, estamos mejor nispa nichkan. Chayñata riki kay tayta Otarolamanta rimarispa, tayta Otarolapas chaqay riki chay sipasninkunam kasqa, pasñankuna queridan ninchik o amigan, amigan, quichwachapi amigan niyqa riki es fuerte chamika, españolpi nispaqa suavichalla, amigan nirqa, ah, eso es su amante. Entonces, chaqay amantin chay amigan rikuerramun hinaspa riki chay audio nisqanpi parlasqa, dime pues amor nisparaq parlakusqaku. Yanqa riki nirqanchik qallariyninmanta pacham qayna rikaw. Chayqa riki amigankunam